Mau berangkat ngarit, mau ngungkal arit, lah kok malah ada sesuatu teman-teman. Hitam-hitam apa ini teman-teman? Langsung saja tak ambil teman-teman. Tapi mau tak hitung dulu teman-teman, netes berapa ya teman-teman. Oh, galak sekali teman-teman babonnya. Oh, masih ada yang belum netes teman-teman. Tapi anaknya udah banyak yang netes teman-teman. Nanti kita cariin tempat teman-teman. Kita lanjut ungkal arit dulu terus ngarit teman-teman. Ini apa berantem